Warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Jun 2024. Onorare Rohingya MC rottí foila cúrur mazé bera boroi ibá gujjatte haçi loi felon accíl. Óre Rohingya re, ziyán háliya hoilam, yían aziya óiye de. Bangladec, Ukiya kemot, Rohingyaye, Bangladecor pulice BBC re hoiye de, yían tuáñra age fúno, baade hoó. တင်ပြတဲ့ အပစ်ရပ်သဘောတူမှုကို လက်ခံရမယ်ဆိုတာကို ဟားမတ်စ်ထံ လုံခြုံရေးကောင်စီက ပြတ်ပြတ်သားသားပဲ အသိပေးလိုက်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ အစ္စရေးဘက်က လက်ခံနှင့်ပြီးသားဖြစ်လို့ ဟားမတ်စ်သာ လက်ခံမယ်ဆိုရင် ဒီနေ့ပဲ တိုက် Yían fúnile kessú ehsas óibo, háliya ziyán hoilam tuáñralla yó musibot uggúa aiyér. အခုတော့ တခြားထိပ်တန်းရောက်သတင်းတွေကို ဆက်ပြီးရှုစားကြအောင်ပါ။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ကော့ဆက်ဘဇာနယ်ထဲက ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်စခန်းတစ်ခုမှာ ပြိုင်ဘက်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေအကြား တိုက်ခိုက်မှုဖြစ်ပွားခဲ့ရာမှာ အနည်းဆုံးလူသုံးယောက်သေဆုံးခဲ့ပြီး ခုနစ်ယောက်ဒဏ်ရာရသွားတယ်လို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရဲတပ်ဖွဲ့ကပြောပါတယ်။ အိုခီယာဆိုတဲ့စခန်းမှာရှိတဲ့ ရိုဟင်ဂျာ RSO အဖွဲ့ဝင်တွေကို ARSA အဖွဲ့ဝင် 100 ကျော်က တိုက်ခိုက်ခဲ့တာလို့ဆိုပါတယ်။ အခုလို ရိုဟင်ဂျာလက်နက်ကိုင်အုပ်စုခွဲတွေအကြား တိုက်ခိုက်မှုတွေကြောင့် ဒုက္ခသည်စခန်းတွေထဲ သေဆုံးရသူတွေ ဒီနှစ်ထဲမှာတင် အယောက် 20 ထက်မနည်းရှိနေပြီလို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မီဒီယာတွေကဆိုပါတယ်ရှင်။ Ó Rohingya, hoilam de, ratiya hoilam, beinna óiye. Toh yián beinna óiye, beinna óileyo ehón hoibar honó nai. Ógiyoi. Ekkán ciz ki hoilam de, raitta, tuáñrar yiánor zoriya, tuáñra online goródde yiánor zoriya musibot aiyér. Yá tuáñra goróddin duniyar mazé mochúr óiye hísafe, macállah, tuáñrar uore ekkán musibot Allah nogoruk ait fare. Allah nogoruk, Allah ye nodok bas, musibot ekkán ai fare. Kiyá manúic uba moijjé de uwa, hétalla ítara digiri fai giyói. Othoba ene manúic ítara moijjé de digiri fai giyói. Tuáñra deké fán gorí gorí ore maijjó, étalla. Soya ki hoódde? Bangladecor Ukiya Rohingya kemot mazé fulic ókkole hoódde, RSO tin zonore ARSA-r manúic 100 foijjonto maincé maijjé. Ítara guli mariyóre tin zon maijjé de, fañs zon ekkuare mari félaiye de hotá yián no aiyé. Kiyá hoi faro né, tuáñra deké fán gorí maijjó de, étalla uán azi giyói de. Aró zodi eçe gobá dóinna fulic asé dóile tuáñra kiccú goríbar nái. Lekin tuáñra foóila zin ibáre offline ot rakí, manúic maijjé de híinolla híinore muúnti loi, tuáñra zodi mozbut hórtal goittá, keme keme hañdor loi loi duittá, tóile tuáñralla ekkán hál accíl. Mogor manúic ibá maittá ódode, mariyóre bútore mari tadiri baáre no. Hondilla maijjó ódode manúic ibá basi giyói, uggúa aijja foóilar uggúa mori giyói, aijjar uggúa engori kuñir mari fán mari baade ó mori, no more, subhanallah. Héen, ken doroiya fora na? Ene, hétolla tuáñra manúic ibá zettót mori giyói, ítara digiri fai giyói. Ítara tin zonore guñça ARSA-r 100 maincóre baza diyé. RSO tin zonore bóle ARSA 100 maincé maijjé. Tuáñra zedún guzoror ín beggín ARSA en hoiyé de. Tuáñrar zoriya ítarar uddá bonnai, ziín nahái noloiyóre nobazer, ítarar uddá bonnai. Hétolla tuáñra honókkan yián uddá, musibot aiyók no aiyók hín de Allar átor hotá, bakiyó aiyér de ekkán ciz dahá zar. Manúic ó hoddinor bútore 20 zon foijjonto manúic maijjé en hoóra. Hon tará ARSA-r zoriya en hoitó saádde, hotá híinor matáttu ARSA zettót hórabit fori giyói, 20 zon foijjonto maijjé en hoódde, lekin uitará nohoór. Hotá buzón né? Yián hóraf ódde, goródde yián hóraf ódde. Yiánoré zasai goríyoré gorón accíl de. Toh, hoite hoite aigiyói. Ítarar uore, udda beggínor uore ekkubar aigiyói. Toh, yiánottú basibólla aijjó thaim asé. Tuáñra ziyán goríba, kucíc goró. Tuáñra gór felai dór goi. Facebookot, añár Facebookot híndi. Mukor TV-r Facebook zibá asé, íbar mazé beggún asé. Kiyé só, kiyé nosó hísabe lon nofodde. Manúic kiyé dár goi. Kiyé farat górot hoindóra der, kiyé en gorér, kiyé on gorér, kiyé en gorér, eto dóilla gorér. Ítarar fóti ítarar sáñt asé. Duniyar mazé hóraf manúic 5 percent, ho percent? 5 percent. Gom manúic 95 percent. 95 percentor mazé ebbe sáfi gom 10 percent. Ene sáfi gom 10 percent. Tóile mazila gom 50 percent. Ekka ekka gom asé de 20 percent, endilla endilla tok asé. Lekin beci hóraf de 5 percent. Ei 5 percent maincé gura duniya itiyare nuksan goré de. Toi ítara nuksan goré de, ítara de asé, sehe ka fare, ítara 95 percent eka 5 percent loi no fare. Ó 5 percent ziín asé, híin ettefak. 95 percent ziín asé, híin zar zar izzot loi taite boiri. Izzot hodin ezzoinna, beizzot hodin doizzoinna. Izzot hodin hozzoinna, ezzoinna. Izzot bana tuáñrgin tuáñlla. Ken? Tuñí izzot tuwó duwa. Ki goródde? Izzot tuwó de hétolla tuñí de asé, mukabela gorí no faródde. Hétolla tuáñlla hás ói giyói de. Hétolla tuñí ítarar loi bazito no sódde, beizzot talla hono bazer en hoiyó. Tuñí en hor, uti en hor, uti en hor. Ar hodún maincé beizzot talla loi bazito sai, ór udda forai no farer, kiyá ítarattu bol beci. Ítara fañs zon. 95 percent e 5 percent or loi no fare. Kiyá? Eçé hodún cúda. Hodún de asé cúda ham no goróiya, mane ki, ítarar loi ulda no zoiya. Ar hodún business goróiya, tarare guc di guc diyóre, ítarare thiañ diyóre gora bade hodún. Folanar ekka en gorí de, añí ham manúic agoman, ítarare ki gora bade. Kiyá? Business goróiya foicáwala ziín asé, híin ítarare salan diyóre sola duwa. Eilla teillar mazé 5 percent inottú bol beci. Étolla tuáñra duk beci foódde. Étolla tuáñra duk beci foódde. Tuáñra zon zon izzot loito sóor, eçé yó endilla. Kula hale uggúa fañça, ar uggúa boda haçoiya, en hoó diri Rohingya hotár mazé. Toi ar duwa uggúa endilla futka mutka, kiyara, futka só, guilla masor dul mikká, endilla eriya, kula hale, tara tin zon, dui zon, tin zon, fañs zon. Lekin bout maincé hoó, añáttu dur dur ka, beci maincé hoó de, añáttu hoó de giya loi de át asé, hár loi, Donald Trump loi át asé, añáttu Joe Biden loi át asé, bas no gorí de, Allaré dhorai de, hálar fotalatte kiccú nai ya. Ite kiccú no hoddon sine ya. Ite kiccú no hoddon sine. Ite gal hoçé maredde, hoó de añáttu Donald Trump loi át asé. Hoó de no gorí de, hoó de furari buli thari ore. Lekin uite baijja di zargói. Uite baijja di zargói. Mane, ite izzot dóri bóri, hoó de bái, hoó de goittó no sair diriya. Noóile hoó de añí Donald Trump or boithókor mazé White House ot boiccí de manúic. Añí ehón bana zodi uggúa telifón gorí, White House, ehón White House ottú speaker or dá át loiyóre aái zaibe. Gura koum tiyar muacera héndilla óiye de. Héçe yó, oçe yó, eçe yó, eçe yó, eçe yó. Allah. Allah basai rakók, bas, Rohmade aró Cinar ambassador aiccé, Cinar ambassador aiyóre de asé, Chok Prusi Mekhe ziyan tel tul faikor lain tan aró baraibálla kucíc gorér, aró kissú noiya gasor lain tan ín salu goríbálla kucíc gorér, 3 dinor soforor mazé asé, Moge yó fara der, Cinar giyare, Min Aung Hlaing yó fara der, Cinar de asé ambassador ore, de asé, Arkanor mazé aiccé de. Toh, ítara ziín gorér, ítara fara dibálla kucíc gorér, mani hóti no fán en hoó diriya. Toh Mogor boitta Mog gom, Moge thárar de Cina yiánore bálai gorér, en thárar Arkanor zobinor mazé dud kaittíl de Cinar. Toh Bormaye át gela diri. Lekin aiccé Cinaye, Cina ki Bormaye security di faille Cinar manúic eçé aiyóre sai faredde. Mogottú security loiyóre aibó né? Zindigit no aibó. Moi ki Moge hoódde ki añára dec yián loi félaiyi, añára héen goijjí, teén goijjí, en goijjí, en goijjí, en goijjí, en goijjí. Ar hodún Rohingya Mog ókkol asé, goru ókkol, híin en hoór. Guñça goru hoiddé, guñça goru. Endilla mora goru de kurbanot udda no golibo. Alde sói no fare de no fare, goru kurbanot udda no gole. Endilla mora. dase cúnar dam ekkána goríyore Bormát foijjé en hoiyóre hóbor diyé. Dase doccúa dhoóñr dhoóñr cúnar bizinis olaré dase kes gorí diyé Bormaye. Étolla ítara monzokká beser, ehón tokoriban, tokoriban sair barat gorí ek barat hoimmé. Agor rate loi, baáror bazaror rate loi, tura mura bec hon de agor dóil no, éilla hoó deri, age de bicí atham rong gorí beiccé, besa kina goijjé en hoór. Toi Folostinor kissú masala, Folostinor masalar mazé, dase Israilottú edde Amerikattú hom moijjé, ehón dase sak gorí zettór mazé toba ói zargói, bicí norom ói giyói hálot, bordac gorí zettót tar no farer, ehón hoódde, añára larái tiya garai félaiyum, hoódde zodi se, Hamase hoódde óile añára larái tiya garai félaiyum, en hoór. Toi Hamase hoódde óile añára larái tiya garai félaiyum, en hoiyóre, White House ot Security Council or mazé, White House or Security Council or mazé boithok uggúa goijjé, 14 zonor mazé, 15 zonor mazé 14 zone diyé, Racia nizam mari 14 zone bót diyé, tái giyé. Tái zonor fore roiyé, to entezarot asé, Hamase cúkuriya goijjé yíanor mazé. Cúkuriya goijjé yíanor mazé en hoódde. Lekin, Hamasor torfóttu honó juab aijjó no de de hétolla bekkún sintat asé. Añára eddúrot larái tiya garai félaiyum. Zodi se, Hamase zodi hoódde óile tiya garaibó hoódde óile, lekin, bútore uddá moriyóre zul aiccé. Amerikattú óite kiya ho decóre tuñí modot diba, ki Israilot diba, naki Yukreinot diba, naki eçe aró oinno oinno zaga mal aró e decóre diba? Nai. To bakiyó, zul aileyó, dase ekkanottú azur óito saát deri. Lekin Hamase aijjó juab no de. Uitarattú zul aiccé de yían hoi faijjé. Ar Antony Blinken tokriban ancto bar aiccé de, no bar aiccé de yá. Ehóno Misiror mazé asé, Ijiptor mazé asé. Ítara dase Arobor doñr doñr gom song ókkol loiyóre dol óito aiccé de. Ítarare ekka foódda dóriyóre hoó sara ekka larái gán tiya zagói. Manúic bicí mori zargói. Maijjé óiye. Héçe ar maribálla asé, óçe bekkún mori giyói. UN e mana gorér, ainor kélaf ór, ainor kélaf ór, UN e mana gorér, UN e mokoddima gorér, Afrikaye mokoddima goijjé, UN e genocide karar der, iín bekkún ódde hétolla boliyóre, ba akéri forzaye to tagi ar maribár zaga nai, toi óre hoódde larái tiya garai féla. Toi larái uitará aijjó inor honó result no de, mogor, ítara acá goríyore, ki hobo no hobo yíanor uore, giya ida asé, Security Council olar meeting uddá tiya garai aijjé de. Security Council olar meeting foijjonto eddúrot tiya eriye, ida asé Hamas olar juab olla buli. Baki bout hotá, onora kessú share tiyar goríyore zodi inore amol gorí de héndilla tourot mazé loi zai faro, dóile zeçé mamela in ór, honnín Rohingyar mamela kemor mazé zeçé óra, héçe ekkán cis inore gom gorí dahó. Ítarare ekká mana goró, offline ot goró. To ítarar hóraf maincór fóti sorkar uddá córik táke. Noóile sorkarolla muckil óde. Tóile yíanor mazé de asé, aró bec maincór nuksan óibo. Étallai goró, offline ot goró. Online ot no. Bout din goríbar chance táibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.